Number one, COVID! Karanga mai, karanga mai, karanga mai. Kua tae mai te rōpū a Ngāti Tanewai me Ngāti Tūpae. Karanga mai, karanga mai, karanga mai rā. Kia whawhai tonu mātou! Ake, ake, ake! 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 Kia ora Aotearoa, ko Jacinda Ardern ahau, ko Ashley Bloomfield tēnei. Kei konei te coronavirus, nō reira me hoki ki te kāinga kia noho haumaru ai. Whakooria ki te Atua i runga rawa, maunga rongoro ki te mata o te whenua. Whakaaro pai ki nga tangata katoa, ahakoa ko wai, ahakoa ko hea, tihei mauri ora. Ki a tatou ko tāmau tēnei, tērā o Ruaputanga, anei o Ngāti Tanawai, anei o Tupaia, e mihi ana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ko te ata. Ko Rangi, ko Papa, ka puta ko Rongo, ko Tāne Māhuta, ko Tangaroa, ko Tūmātauenga, ko Haumi e Tiketike, ko Tāuri Mātea. Tokona te rangi ki runga, ko Papa ki raro, ka puta te ira tāngata ki te waiao, ki te ao mārama. E Rongo, whakairi ake ki runga, kia tīna! Tīna! Haumi e hui e! Ai e! Tuatahi ake, me mihi atu ki a rātou, ā, kua wehe atu ki ngā ringaringa o Hine-nui-te-pō, ā, rātou e takoto ana i ngā marae maha o te motu nei, ā, rātou e rere ana ki te rerenga o Wairua, ā, rātou anō hoki, ā, kua weturangitia ki ngā mata o ngā ariki. Ā, arā, i tēnei wā, ā, me tuku mihi hoki, ā, ki a rātou, ā, nā pou o tō tātou nei rohe, ā, kua wat, kua mate, ā, i te wā kua hipa, ā, mai i te rā Ruaputahanga i muri i tēnei. Ā, ko Korohuirangi tērā, ko Nanny Mate tērā, ā, ko Koro Rocky Hudson tērā, ko Koro Ray Edwards tērā. Ā, moe mai, moe mai, moe mai rā. Tērā te pō, nau mai te ao. Ā, ki a tātou kua tae ā-tinana mai nei, ā, tēnei ata, anei te mihi ki a tātou, ā, tātou kua tae, ā, hei hāpaitia te kaupapa o te rā nei, ā, te rā o Ruaputahanga, raro tēnei te tuanui, ā, o te ware o Ruaputahanga. Ā, nō reira, anei te mihi ki a koutou. Ā, roa te wā, roa te wā kua hipa, ā, mai i tērā te rā, rua, rā o Ruaputahanga i muri i tēnei, ā, ko te mate kōwhiori tērā, ā, te take o tērā. Ā, āe, nō reira, me mihi ka tika, ā, ki a rāua kua ārahi a tātou i tērā wā, ā, tērā wā mataku, ā, ko Jacinda tērā, ā, me Ashley Bloomfield hoki. Ā, ahakoa ehara i te pai o ō rāua mahi, ā, ki ētehi o tō tātou whānau, ā, kei te ora, kei te ora te nuinga, ā, o te motu. Koirā te tohu, ā, o tō rā, tō rāua angitu. Ā, nō reira, me mihi ka tika ki a rāua, ā, mō tō rāua, ā, mahi rangatira mō mātou. Ā, āe. Me huri anō ki a rātou kua tono ki te eke atu ki te tūranga o te pou tuara. Ai, koutou e hia ana ki te tū hei māngai mō tātou nā apu o Ngāti Ruanui, tātou e ārahi ana i a mātou i tēnei wā uaua mō tātou. Mua i tēnei kawana kaikiri o te wā nei. Nō reira, ki a koutou, mō tō koutou kaha ki te tū, tō koutou kaha ki te ārahi i a tātou, anei te mihi. Otirā, he mihi anō ki a koutou, kua tū, kua hikoi, kua whawhai mō tātou i tēnei wā, mō tātou ahurea, mō tātou reo, mō tātou tikanga, mō tātou whenua. He nui, nui rawa te whawhai kei te haere, nō reira, ai ki te kōrero tuku iho a Rewi Maniapoto, ka whawhai tonu mātou, āke, āke, āke. Nō reira, tēnā tātou, tēnā tātou, tēnā koutou. Nei ka noho. I roto Pātea, i runga Rangitāwi, ka puta te whakau, me hiu ko te poe hei whakairi ake i te iwi Pākehā nāna nei. Taka i te Tiriti o Waitangi, ka maringi ngā toto, te pātanga o Waitara, ka toro te ai ka uri i te motu, ka murua te whenua, ka iri te raupatu e. Ka puta te oti. A Tītokowaru, ka ara te pakanga i te utu o te manu, ka mate i reira, ko ngā toa taua, koia, ko Manukau, me ana o ia i runga o Turuturu, i roto o Tāwiti, i papati ake ake, i runga o Kōtuku, i tauranga i ka i roto wai tōtara e. E āta koutou e ine mā, e whakaaro nā. Hei, kei te whakaaro rā mātou ki te hoki ki te rua o Pātea. Ka hoki te whakakohi ki te riu o Pātea, ka tū te aki mā e whakawai nā pūtu ka mau i reira, ko te tini o te iwi, utaina tū ana ki runga ia te tāti, ka tere moana nui, atu ngā whakauta kei o tātou, ka tū te rīpeka mahi nui, mō ngā tau e toru, mate mate ki reira te tini o Ruanui, ka ora te marino maunga rongo e. I tēnei wā, me tuku mihi ki tō tātou Kingi, kua wehe atu ki te pō, Kingi Tuheitia Pōtatau te werowero te tuawhitu, te pouherenga tāngata, kua waka kotahi ai tātou o Nai Māori i tēnei wā. Hara tērā i te mahi māma, nō reira, kia koe e te āriki, moi mai, moi mai, huri anō, mate atu tētē kura, hara mai he tētē kura, me mihi ka tika ki tō tātou kuini hou, ko nā waihono i te pō. E taku kuini, kia mau ki tērā kiwai o te kete, mā mātou e mau tēnei, otirā i ngā wā katoa, kia mau ki tō mana Māori e. Ka Whakawehe. Aotirā e te iwi, tēnā koutou. Ara koirā a mātou nei, a Ngāti Tanewai, Ngāti Tupaia, ko ea a mātou nei mahi mo tēnei rangi, a ko te mea nui kei te tautoko mātou te kaupapa o te rangi nei, o te tātou nei kui a Ruaputahanga. A ko te mea nui ki a mātou, ko te hara ko te waka taitai, ko te waka nui, ki te whakahari, ki te waka koa te tangata. Ai, ia Ruaputahanga ko mātou nei, ko te whakaari te mea nui ki a mātou. Waiho te waka taitai rā, mō Rangitā ue Ngāti Kōtuku me Ngāti Tūpito. Ai, mā rātou te kaha, pai a rātou he anō mō mātou, ka katakata mātou ki te kawea ngā kaupapa. Ngā kaupapa i takahi a mātou i te wā te koro a te mate karauna. A nō reira tēnei mā mātou, and ka whawhai tonu mātou ki te kaupapa, ki te tautoko a mātou nei mā Rēkura o te Tai Hauāuru, a Debbie me te Pāti Māori, koirā Ngāti Ruanui, koirā mātou, e me kī rā ki te whawhai tonu mātou mō tō tātou taiao moana hoki. A nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, a mātakitaki mai. Koutou mā, pirangi ki te waiata mai, waiata mai. Ai e, ai e, tonu te mati kōwhiori, nō reira, me hoki kaute ki te kāinga. Wehe atu! Anei ngā pirihimana, hei tautoko tō koutou haere. Ngāti Tauā e nguru nei! Huia! Au! Auē hā! Ngāti Paia e nguru nei! Huia! Au! Auē hā! Nui e nguru nei! Huia! Au! Auē hā! Hui! Well, wasn't that just cool? Tēnā. Okay, whānau. Tēnā, Can we tēnā. use this